Vreselijk. Maar Ringo was stil natuurlijk. Wat is? The game type is captured and destroyed the HQ. We had to hold the point for 10 minutes before we could destroy it. Kas see aeg käib nüüd? Hah? Edasi peab veel tahan. Sai! Oot sees seal ruumis. Uks lahti, mis ta on seal. Sa vaatad teist külge? Jah, teine külg on katal. Siin ja. Seina äär on puhas. See on puhas, aga ootakas. Okei, ma lähen. Oota. Tahad läbi minna või? Mine. Parem nurk. Näed saab midagi või? Ma olen seda uks jalaga, nad pole seal, ma olen kaugemale. Ta peab kutsu nurga peal olema. Oh, kus seda Martinit lähti? See on parema külje pealt. Ma ei jookse maja juurde või? Mina proovi, jookse. Okei, maja. Jookse vasakule ja seal on see lahti nuks. Seal on kohe vastane sees, peame sealt sisse saama. Mine. Kust on? Siin on kohe lahti nuks. Proovi seda maja seina äärde saada. Kolm, kaks, üks, tule järgi. Okei, hoia nurka. The enemy keep Bravo under fire from distance. Then we decided to clear the garage and the roof of the main building. Martin, me saime selle seina äärde ära. Läheme kohe sisse. Vaba nurk. Kohe vasakus toas. Pitte ka. Seda on ikka üks üks üks. On jah? Jah. Mingi palun. Vaat ust. Vaas. Ma ei tea. Kohan läbi. Vaase ust. Sai surma. Kuule, aga see ohvitserde maja, vaata, mis rohkem graaside poole on, äkki peaks selle enam ära võtma ja siis saame rahulikult Bravo enda kätte. Ja teeme selle ära. Heitast! Sa oled surnud? Siin. Sa turva siis mind. Kas te läksid?
kõik meeskond Pees appi ja Peet kaitsma. Et lähme aitama proovat kaitsta. Vaatame aknaid ja küsid, kas on mõne ava. Ja me otsime lahtest ava. Okei. Siis ma katan siin nii kaua. Ja redeli peale isikut ei tohtinud lasta. Vastane või? Siis on katuse võtub. Vastane või? Kurat, põhise oskeks läheb. Kurati pätt reisk. Ja, miinus. Miinus. Oota. See on snaiper või? Ei ole. Aga istus, ma katan need tule üle. Tulen siis ülesse. Sai pihta, ei saanud. Ei saanud pihta talle liiga pikk vahema. Ja seal tagasi jooksmata saab pihta. Ma jooksen, saan asetada. No temal, ai ai ai, no hitte. Oi, ma jälgin siit. Bravo evitatud, bravo evitatud. Liigun sinna seinani. See tuleb kas E-garaadi kopp või C-kordine maja. See tuleb katust vaadata. Sai. Katuselt üks maas. Tule sa juurde.
Jah, hoia. Ma valmistan ette. Liigume lähemale. Liigume lähemale. Kata mind. The new HQ hasn't launched yet. Then we decided to move to the middle of the playing area to get to the next HQ faster from there. See tulid siia? No ma ei tea, no teeme siis, treidime. Okei. Keegi laseb igal. Ah, seal tagant ruumist. Otsa taga või? Jaa, seal on see ruum, vaat. Ei. Võta pila. Seal on mingi, mis seal on? Taga ruum. Oba. Ruum on paremal vasakul. Seal otse ees on ruum. Siis seal. Kuu ja kuu, paremal. Sa vaata selga. Vaata selga. Seal siin. Delta! Siis oom! Siin samas? Jah. Peame siit edasi pressima. Kes see on? Sinine! Sai! The new HQ was near to the enemy spawn. They surrounded the entire area and remained to the defensive. Sai, üks miinus. Kaks miinust. Smoke'i tarvi. Tal. Siit vasakult küljelt. Sinna on, et saab ta. Lähme proovida. Ma jooksen läbi kohe. Half of the squad decided to attack the enemy from the left, while we maintained contact from the center. Minge! Ah, hea midagi, ta ongi mäng! Vado! Turuga paremad. Seal on siis. Pärab pauku. Mine. Kaks ruumi seal. Ruumis peaksid kõik miinus olema. Meni. Jah, palun. Hit. Kõigi kahe maja vahesele. Surrois! Hoia seda seal. Proovime pea maju saada. Jah, lõpetan pea maja ära, siis me saame seal.
lasud. Sain osta relva. Otsa, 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 otsa. Otsa siit. The new plan was occupy the main house and then protect Delta from there. Saat sinna katta. Nii. Arvan, siit on lihtsam, las minna. Olen teisel korrusel, pea maas. Tulge üles kähku. Oma. Seal peaks vahel olla. Mis tead surnud? Tõrge, võin trepile. Tõrge, siin või? Tõrge, trepile, võtla jõu. Vaata, vaata. Ma ei tea. Käis külm, siis teha? Jah, käis külm. Pihtas, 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 ka palju. On tonnud praegu. Juures saab üles. Sain kiiresti, sain! Now that the enemy gathered on the right side, we quickly attacked from the left instead. Lähed siia järgmise saata. Puhas. Ma tutsin. Nägin, aga ütlesin. Tõmbas vada. Seist ära ja vastu vada. Miinus, miinus.
Võtan seda nurka seal taga. The enemy controlled the area around Delta, but for some reason they had not tried to capture it. Oi, ma lähen äkki. 3, 2, 1. Palun järgi. Ma jooksen sinna alasse sisse. Aine, saad katta. Lähen. Aeg läks käima. Ring kaitse! Ole seal peidus, ole peidus. Tavai kõik jaamad, Delta posti juurde, Delta posti juurde. Virko, tule võtta see nurk üle. Mul on silmad nii udused. Mul peab puhtaks tegema. Võtta see, Martin on seal sees. Martini juurde tuli keegi minna. Ma võtsin ka. Sain! Surnud! Surnud! Pooles minutit! Pooles minutit! Sain vä? Ei saanud. Sa said vä? Ei. Okei, kuule. Ma võin tulla vaata. Tavai. Tavai. Hea deal. Jah. Miinus. Oi. Täpselt sisse. Jah. Nad ei saa öelda. Jah. Ma ei näinud, kus visati, see tuli üle äärad. Sa ei taa sinna joosta. Sain! Sain! Granaat. Granaat, jah? Aga selleks endas puruks. Kus see tuli? See tuli sealt pool. Sealt ruumistist. Väga hea töö! Juhta ruumitada. Okei, siia siin kahe maja vajal on omad. Härra siia osa praegu. Said tal viita või? Siin tal on kõik. Ooooo! Üle või viita, see on nüüd fakt. Ole maa! Väga äge kohta. Finally, we managed to recapture Delta and keep the enemy away from there. See on tõrge, jah? Üks oli sisse keskele praegu. Ei ole hetkel informatsiooni. Okei, sinine on sees, sinine on sees. Okei. Jäsi! Alfa, kus see on? See on see suur maja või see eraldi maja või komiteri maja. Lõeme kärku sinnes! Alfa on see!
Ohvitserid on vaja. The Alpha was easy to capture. The enemy couldn't even get close. Alfa on siis säilitatud. Jääde! Nüüd on siis järgmine ilmselt mingi F või C. Kui just pausi tehtud. Pausi võiks küll olla. Unfortunately, some members of our team had to leave. Stain! Saad ikka. Surnud! Puhas. Bravo, bravo, bravo. Kus bravo on? Saan. Kord, ofitseri maja kõrval. See esimene punkt, mis oli. Ah, lähme sinna. Mine kohe siis. Surma? Kas ta granaadiga ei saanud surma juba? See granaadiga ei saanud surma juba? Granaadiga juba olid surnud. Ma ei kuulnud. Miinus. Lähme siis. Mine üles. Mine üles. Vaenlane otsa siin vasakul. Kes tuleb, laseb? Seal ruumis on vaenlane. Seal ruumis? Seal on vaenlane. Kuidas? Tehke ruum puhtaks. Sain! Laske. Kus see kurat on? Kus see vaenlane? Sinine! Aga esime korus! Kus nad oli? Kus ta lasevad? Poolist välja ei lase, läheb kas või ringiga! Läheb ahed siis. Hea töö! Suunud!
Sain surnud! Opa! Igas teitä võidustada! I was about 30 seconds late. Unfortunately, the enemy managed to destroy Charlie. But we won the game. Baba! Sorry! Mäng läbi!